2025-2026 jugukinya muthia, akari ba Nkubu South Imenti bariuga bo guti ngugi bonete rungu rwa thirikari ya Mutuma M'Ethingia. Bariuga igita riria Kawira Mwangaza ari gitine, muntu nombaga gutariria mantu jairi jathatu jaria jathithikite, bakiregana na uthuthuria buria bwithirite bukia gavana Mutuma namba 2 nthigurune yonthe kiri mantu jegie witi na mbere. Riboti iji ithuraniri ni Mutugi Kari. Narwere ntuku ya muthia mwaka jwa thirikari jwa 2045 gwita mwanka jwa 2046. Tukiaria na bamwe ba akari ba Nkubu South Imenti, ni baugite bwaja thirikari ya Meru rungu rwa ngavana Mutuma M'Ethingia, guti mirandi ya witi na mbere bakwona maturene jao, na bakiuga bo beriga kwona mirandi kagitene karia Kawira Mwangaza ari obisine. Mutuma M'Ethingia, ugwe kuuma Kawira Mwangaza arauma, guti maendeleo twarara twonete ndene ya South Imenti. Uti project eku inya imwe iri ndene ya South Imenti. Twikwiria atiri, ngavana, no ugu expect 2027 tuja gukuringira kura, na inya uti ngugi inya imwe twonete ndene ya South Imenti? Thaa ii aria kwa muriko ruria iruko ruri aria, indwagi ciuria endia ba nduka na customer baria bogura au. Imitu tukwona itutemera, imbeca iriku atumirite bwega iu ikwirirwa? Mutuma, ugwe ukethira witite ngugi financial year iji yaku, batwi Nkubu thaa ii tutithira twiteta imati ja ruko, tutibatere kwithira twina migu taunine, na buritwira Nkubu i municipality. Lakini ukeja groundine, uti maendeleo ja kwoneka. Ja Nkubu ukeja uthiuruka ukoona uria ikari finance iu gwatuika i muntu aitite ngugi, tutithirwa twina njira ithuki uju. Kwanja inya kaba riria Kawira ari ku, itwonaa maendeleo njira, itwona ikithithua, itwona aana bakeewa mbachari, bakathithirua mantu jamaingi, lakini raundi iji e Mutuma, mbeca kinya kethira natumirite, akethira atumirite na mantu jawe na antu bawe baria bamurujaira atonya ku. O ja uria bwiji inya mandaktari jambiririe mugomo jwao, naarua, kando na kwithira cibitari cietu iti na ndawa. Wetira na njira iciathukire, wetira cibitari cietu uti ndawa, tukunyamara. Kwatuika niwe namba 2 ku absorb mbeca iu na natumirite, kwona ni citumirikite, aitumirikite na tutiuciona Nkubu ii, tutiuciona nkwene iji. Nkuruki akari ba baruga bo noka beterete kagita ga kura gakinya, bethira bakithuruka ngavana M'Ethingia kenda bagekira mutongeria uria ukabaguna kimirandi ya witi na mbere. MCA betu ibo bakindana ugwe, bakuririra giti, beta mwanka naria bakindana nteto iria otonya gitine, na batwi turi antu ba South Imenti, itwi turigitie, na Mutuma tukwira ukeja guturomba kura cietu 2027. Ugwe mantu i half term ti one term. Ugwe i half term. Muthiene umwe wa wethira akiuga ngavana M'Ethingia nawe kanya arite ngugi na mwankene jwa 2027, nirio bakamaka kigerio kiawe bamenye kethira bakamucokia kairi. Tukaruma kumuringa nthiguru o rimwe with 1 year iu aritite. Tumwe time, tumutegere mwanka 2027, ntuku ya kithurano, irio tukamunjanji. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.